Sophie prend un train tard le soir et se retrouve seule dans un wagon désert. Le train s'arrête dans des stations inexistantes et des passagers fantomatiques montent et descendent sans un mot. Les lumières clignotent et les sons métalliques deviennent des murmures incompréhensibles. Sophie tente de descendre mais les portes restent verrouillées. Chaque arrêt révèle des scènes du passé et de l'avenir et elle comprend que ce train traverse des réalités parallèles où ceux qui montent ne reviennent jamais de la même façon. Surtout ne pense plus à cette histoire lorsque tu monteras dans le prochain train